Ia ni bula vinaka tale na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, me vaka ga na kena ivakarau na Dredre Ga Mo Cegu, Moniti nikua. Levu na vanua eda na sota kina, so sa tevu me cata tu na soso yaqona. Baleta? Sa tevu me ra dro. Baleta sara ga na vuqa sara ni soso yaqona. Baleta ni sa besa na soso yaqona, ni sa tekivu me ra sa dro, ni sa cabe mai na ua. Rua na kai China rau vesu mai Amerika. O rau na kai China qo rau a tiko ga i Viti. Rau qai mai vakau tani i Viti ena ikawalu ga ni siga ni vula oqo. E cava e leqe? Rau gole sara i Amerika, o rau na lala kai China qo, e rau bulia tiko dua na waigaga ni veivakamatenitaki ena kena mataqali qo na fentanyl. Dua tale na kena mataqali qo na fentanyl, o koya ka vakadomobula sara o koya. E cava na kena duidui? O koya, kevaka e raica qo, e vesu vei rau na cauravou ni China qo, e 200 na kilokaramu na fentanyl. Na fentanyl qo, era tukuna o ira na kena dau, o koya kevaka o koya e cakava na icula, e? Cakava na icula, oti sa qai cula kina. E rawa ni vakamatea e 25 na milioni na kai Amerika ena 200 na kilokaramu qo na fentanyl. Oti sa qai biu vakadose, na gauna era cula kina, e rawa ni vakamatea vakadua e 25 na milioni na kai Amerika. Ena gauna tale ga qo, na waigaga ni veivakamatenitaki qo na fentanyl is the leading cause of death for Americans age 18 to 49 years old. E sa vakadomobula sara, io. Ko sa veivakamatei tiko vakalevu na gauna qo mai Amerika vei ira na yabaki 18 ki na 49. Leading cause of death, na waigaga ni veivakamatenitaki qo na fentanyl. Ko e rau bulia tiko rau na gone ni China qo. Oi, sa vakadomobula sara. Kila o keda, keda mada ga da vaqara tiko na bula, e? Meda bulabula vinaka, meda kania na kakana draudrau, na veika e tei tu qo ena noda vanua. E, o ira so na mataqali sa kila vinaka sara tu ga na leqa, ra qai saga yani na leqa. Me mai oka tu kina nodra bula, me vakalekalekataka. Raica ga ya, na 200 na kilograms qo na fentanyl qo, kevaka era cula kina, e 25 na milioni na kai Amerika, rawa ni vakamatei ira vakadua. Oi, e sa bau vakadomobula sara. Qai ka vakadomobula kina, ni o rau na gone ni China qo, rau a tiko ga i Viti na vica ga na vula ga qo. Io. Ena ikawalu ni siga ni vula o June, o rau qai vakau tani i Viti. Nodrau vakau tani ya, rau gole sara i Amerika, rau qai lai vesu mai Amerika, o rau na gone ni China qo, ni rau bulia tiko na waigaga ni veivakamatenitaki qo na fentanyl. O cei kila, e? Laurai sara tu ga na kena itaba, na kena pauta, vata kei na kena icula, ka ra sa leqataka vakalevu mai Amerika, kevaka era taurivaka na yabaki qo, 18 ki na 49, e rawa ni ra vakamatei vakadua kina e 25 na milioni na kai Amerika. Sa bau vakadomobula. Ia rau sa vesu na gone ni China qo. Vinaka. Ena vuku ni nodrau bulia tiko na waigaga ni veivakamatenitaki qo na fentanyl. Dua tale na, dua na coqa vakacalaka e yaco mai Koroboya mai Vatukoula. Qo dua na truck levu e usana tu na duru paini. Na kau qo na paini. Qai dua beka na isirosiro ya, sega ni lewa kina vakavinaka o draiva na nona vakauta na truck levu qo. Io. Mani qai tavuki sara ga. Tavuki qo, tau oti i loma ni lori o koya na draiva yabaki 40, qai bikai koya tale tu na duru paini na ko ra vodo tiko na loma ni lori. Dredre sara ga. E tukuni voleka ni vica vata na aua. Io. Nodratou saga tiko na ovisa me kau tani mai na yago i draiva mai na vanua ka tau oti kina na truck levu ka usana tiko na duru paini. Vakanuinui vinaka vei kemuni na draiva ni veitokani voli ena yakavi nikua, kila dua na ka bibi na noda bula. Sega wale ga vei keda na draiva, bau tale kina vei keda na dau vakayagataka na gaunisala. E dua na ka bibi noda veirogorogoci, noda vakamuria vakadodonu na lawa ni gaunisala. So au vodo tiko mai na basi na mataka lailai nikua, noqu qai tiko mai cakacaka. Au vodo tiko mai na basi qo, na basi ni valenibula, ko ka blue. Io. Voleka sara ga mai RSMS. Qai e cala sara ga ni neitou draiva ni basi. Ni o koya sega ni solia na nona sikinala me bau kele, se me solia na nona sikinala ni kele va na bus stop me rawa ni vakavodoka mai dua na pasidia. O kemudrau rutu lako tu ga loma dua ni gaunisala qai kele vakasauri. Sega ni sikinala se cava. Kele vakasauri me vodo dua na pasidia. Qai sega ni kele tale i sau. Kele sara tu ga loma dua ni gaunisala, dua na minibus muri tiko mai. Oso sara tu ga, dua na gone iTaukei e draivataka tiko mai na minibus ya. O gone iTaukei ya nona vinaka ni qai kida totolo qai raica na basi ni sa kele. Ke sega ya, ke a sababa sara ga na minibus ya va na mai muri ni basi. Ka dina. Sa qai gole mai o draiva ni minibus, sa qai mai kele e yasa ni basi, sobu mai, sa qai rau veivosataki vata kei draiva ni basi. Veivosataki, tini sara na vosavosa ca, rau veivosacataki. Ia ko gona vei kemuni na draiva, io, na ka bibi, ni o sa via kele dua na vanua, solia nomu sikinala, me vakaraitaka vua na lori tiko e liu, kei na lori tiko e muri, io, ni o via kona ena bati ni gaunisala mo kele. Ni o sa via pull tale mai loma ni gaunisala, ka bibi mo solia tiko na nomu sikinala. Dua tale ga na tikina bibi qo vei keda na pasidia. Kila, qo vei keda na pasidia, o keda na nanuma tu ni so ni vaka ga mana mo O vodo basi tu mai na koro, se o vodo kerea tu mai dua na koro, vuraga o via vakelea kina, o vakelea, e? Mo sa raica sara na nomudou boso ga ni sala, mo sa qai kerea. Kila, au tukuna itukutuku qo vei keda na veiwekani. Qo e cavuta sara ga dua na draiva ni basi, tukuna o koya. Kila sa dau vamusiqa vokavoka dina qo. Mo sa donumaka sara ni kelekele ni basi, o qai qiri na lali. Ia sa na sega ga ni rawa ni o kele. Io, se vo toka mai vica na mita, e? Qori. Me nomu bus stop, qirita na lali. Donu. Me rawa ni solia na galala vei draiva. Me rawa ni vakauta na basi me kele vakavinaka vua na bus stop. Vei keda tale ga na draiva, dau waraka vakavinaka me ra dabe na lewe ni pasidia. O qai via toso, o qai toso. Vakabibi tiko na basi. Io, na basi, ni ra sa vodo na lewe ni vanua vua na basi. Se ra tu cake tu ga sa toso tale na basi. So na gauna eso e lutu sara ga era mavoa. Io. Waraka na pasidia me sa dabe, qai toso yani na basi. Donu. Vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua, na Dredre Ga Mo Cegu. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei kemuni na sa lose tiko qori na nomuni ba ni gunu yaqona. Taki veitaravi. Ni bula vinaka tale ga na marama tina ena noda veivale ni kuro kece, vakanuinui vinaka ena vuku ni vakabauta ivakayakavi. Ena yakavi vinaka edai na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers.